Tripura haste ganangino kereng thai kami amchaino khoboi nok burum thugino goria ter palaima nukjagoi tongo abo haikeno tangsalo goria terno rgoi 14 nong Butuknogor Walking Nogorni goromganang EM Runel Deborma Photik Sorabai Ratchonthai amchaini lukurokno nokno khune dal bidal chamung nungmung no khoboi mukheteng thaikoteng bagai yafareikha EM Runel Debormani samung tangbutang rokno nugoi amchaini lukurok belai kha phujagoi Hambai yafalaikha nainedi chini kubikok TV ni mangpiliwo Walking Nogor Butuknogor sini EM যখন ও গরিয়ানি যে রেনাল ধনে কৃষা বড়গনো যে উদ্যোগ খামিনি আপনা সবেলাই নসুন বেলে হামবাই তাইলে হামবাই না অবহাকের মাপাগাই তাইসেন Kabo kini kerja rok deki seni samane berok apa na berok kisah karung khajang jabai na. Emne khoro busunu raka total. Kabo oro kini sejarah ke 35 jana helai tong. 35 jana helai tong. Tai poribote mo hai sing. Wahan ni logi tam ro bacha. Wahan zaka, mairum zaka, kai thok zaka. Thok. Mo hai ke tabsi emri tong ta. Kai tamo mo hai udok te bosini poribote na hai